people, e don settle. Kasala don burst again for inside Ogberaka industry. My people, there is fire on the mountain. May Edochie really need to dey very, very careful. May Edochie needs to be very, very careful. I repeat, she need to dey very careful and be at alert. Yes. Because you see this Yul Edochie and Judy Austin, they never complete their mission, so they no go rest. You know how these people dey do, all these evil doers, how they dey manipulate, how they dey try to make sure say wetin they want, they get am. If not, they no go rest. Many prophecies don dey come for May Edochie since when the court give her the full rights, the full custody to their Ajah mansion. Many, many prophecy from this our popular Nigerian prophetess and seer. Even the Ghanaian seer say May Edochie need prayers of protection. Unfortunately, we see say yesterday, Yul Edochie, e go do some sakara, abi how e call am? E go do some salaka. Say e go im village, Nteje village, Akanato, for Nteje, for Anambra State. Say e go do salaka for the children. Say they pray for him and it was beautiful. E be like Yul Edochie know say May don dey receive some prophecies. May Edochie don dey know wetin be e plan. And his plans are working against him. That's why Yul went to do this little sacrifice yesterday. Online in-laws, everybody now just dey curious about May Edochie's safety, because the kind things wey we dey hear concerning May Edochie from Yul and Judy, guys, it's not pleasant at all. It's not pleasant to the ears. Na only God na go fit do am for May. It can only be God. Na God don dey save her dey come. Ever since when this polygamy thing happen, ever since her marriage crashed before her eyes, ever since the spiritual battle, the spiritual attack from Judy, na only God na dey fight for May Edochie. My people, before I dive into the matter, make I first of all throw away salute to all my returning subscribers. God bless you all abundantly. I don't take your love and support for granted o. Thanks for your comment, for your share. Thanks for subscribing. And if you never still subscribe, this na Bazi News. Abeg, do me a favor to smash on that subscribe button and make you remember to put up the post notification bell. My people, back to the matter o. Na this house when the civil court ruled in May Edochie's favor, when they give her the full custody, na e don cause many, many things wey come make people now with the spiritual eyes dey see the battle or the future battle that May Edochie might enter. Say she go encounter a lot of battles o, make May Edochie prepared. Make she dey pray because Yul Edochie is angry. Yes, I know he will be very, very angry. Imagine a house wey they gather build. But this time around, it was not May Edochie's fault. Supposing say you no go put hand for wetin pass you, Judy Austin. Supposing you no still use am raw body, still dey come out online, wan dey justify your action by impregnating your side chick of 10 years. Put May in the dark. You both, una put May Edochie, you guys kept her in the dark for 10 good years. You still come online, dey disrespect May, dey insult May directly and indirectly with Judy Austin, with all this insensitive content wey una dey create. Supposing all these things no happen, I no believe say May Edochie for even dey after having her property to herself. After all, she has the mind before. Na she first get the mind. Na she get the heart. It was from the heart of love that she did everything with you. You be her husband. Man and woman, they are one. Immediately they get married, one plus one is one when it comes to marriage. Your own na my own, my own na your own. So na that mindset May Edochie get take follow you. That was why she put her finance. She put her everything, her sweat, her tears to make sure say Yul become who he be today. To make sure say they get everything they own today. Na because of Judy Austin wey e come come, na im make e come be like say May Edochie come dey get personal interest for those property. which I'm 100% in support, because no woman go wan labour make another stranger come from nowhere, make e come reap the fruit of her labour. Judy Austin need to still start from the scratch, the same way May Edochie started from the scratch with Yul. Yes, I know Yul will be very, very angry because of, one, e don lose everything to May. Secondly, online in-laws don know how e reach. Online in-laws don know say nothing gunman now, shishi no gunman. E land, e no even get to his name again, except the one wey e go come dey buy from now on. But anyone e own with May are all May Edochie own now. Na May come get all. Yes, but e never reach that spiritual battle wey Yul Edochie go come dey connive with Judy to dey plan to harm May. No. May Edochie need to be careful. May Edochie need to be prayerful. May Edochie just need to, for a while now, make she steep so low. Make she be like say she remove her body small when it comes to flaunting her house, her renovation. Like, I no know, because una don see this, I'll play the video. This popular prophetess, the seer, when she don prophesy for May Edochie that she should be very careful. No be everybody wey dey follow her smile. No be all of them dey happy with am. Make she know say Yul Edochie, e use him hand take cause wetin e see today, but Yul is not happy. For the fact that Yul Edochie is regretting his action, e dey regret everything wey e do. For the fact that Yul Edochie lose everything. For the fact that Yul Edochie cannot have her again as his wife is a big shame. I don't know, like, it's a big thing for Yul Edochie, and he's trying to overcome it. That kind thing wey wan happen fit no even come from Yul o, but May should be very, very careful. My people, no be small thing o. This life, this world, we are in the spiritual battle. A lot happen in the spiritual more than the physical. Like they say, the spiritual controls the physical. May Edochie need our prayers as much as we are supporting her, supporting her brand, supporting the brand that she endorses for. Let not also fail to put her in our prayers, because these people, they are not tired though. Judy Austin Ekwesu, she is not tired at all. This lady want to eat her cake and have it. Ever since when May Edochie don win the court case and they are about to finalize the divorce process, Judy Austin be like cat wey dem open, like her mouth wide. She dey look for whom to devour. Guys, nothing shall happen to May. Nothing will happen to her. Affliction will not rise again the second time. But they say sometimes when prophecy come like this, whether na true, whether na lie, we just have to be very prayerful. We go use prayer take back up the prophecy. This message is for May Edochie to be more prayerful, more spiritually guided, because nobody know wetin Yul dey up to. This one wey Yul go do salaka, go village, go dey do sacrifice. That is form of sacrifice. He even said it in his caption, salaka, that he went and the children prayed for him. Thank God say he even say na prayer. Anyway, my people, make una drop una comment for the comment section, because as it is now, Yul Edochie is not happy. Neither Judy Austin. Judy now, nobody know her next target. Nobody know what she's up to. Because una see this hyping wey she dey hype Yul Edochie recently. All these things that she's just doing of recent, guys, all na eye service. Eye service. Anyway, guys, watch to the end of the video. This na Bazi News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel. And remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload. Bye, guys.